ciao davide ciao siamo siamo tu giochi con costruzione senza mi ricordo mai ma quale come vuoi come giochiamo ragazzi build o no build ciao come senza costruzione vabbè c'è un attimo ha detto pronto lo spider spider man ma così tom holland e mio amico spider manella chat che l'ho mandato io mio amico si ma si spider man sei tom holland o sicoso come si chiamano da toby mcguire si chiama davide si chiama davide spider man o se garfield si chiama davide si chiama gabriele non capisci nei minchia tom holland vedi che ha risposto sono tom holland mi piace l'ultimo spider man gli piace è mio amico capito a me lo che ti piace il cannolo no mattia no oggi ce l'ha mangiato mio fratello sono fidanzato pure concentrati ti piacissi mi piacissi ti capito anche a te che tipo quando dormi poi dopo senti caldo in che senso dopo vabbè se ragazzi come i casti con 27 coperti e acqua ma non lo so perché sento sempre caldo è che sei troppo attivo se troppa ti muovi troppo hai fatto tic tocchi no forse non lo so la vista fa del mio padre ho mandato su instagram si se l'ho visto quello mio padre ma l'avevi già me l'avevi fatto vedere gabriele con i tic toc ok noi ci buttiamo mattia devi fare la sab comunque c'è il bingo che ti potrebbe piacere perché ci sono un sacco di di cose di categorie che è sul bingo da fare gabriele l'abbiamo fatta ieri sta discussione la dobbiamo rifare eeeh vabbè va perché non ti concentri ammazzare i cristiani che dobbiamo vincere sto game per favore vabbè vabbè ora mi va in centro già prima stavo per vincere sono rimasti in due e sono morto mi ringa già mi sparano ecco da me c'è gente da mia mi sparano va beh è morto Davide c'è una pozza d'acqua per te? Sono full Ok A qualcuno serve? Eh a me Si Ti ha un sacco Venga ce n'è un altro Vieni qua ho fatto Kinder Ho fatto Kinder Davide comunque poi alla fine lei visce il tiktok che ti avevo mandato su Instagram No qual'era aspetta? No era quella di Dubai Ah si si certo ma già l'avevo vista Dubai Ma Dubai Che schifo Maledette Maledette influencer Anch'io vorrei diventare un influencer Vorrei influenzarmi Oggi ho mangiato salsiccia in bottini e pasta con le polpette e la salsa Eh avevi famuzza A mia mamma va cucinando tutte cose E tu ti mangiaste però avevi famuzza Buono buono Poi sono andato un poco in bagno Spiderman Spiderman Tu non Tu non sei Tu non sei Davide Spiderman Quasi quale persone si chiamano con il nome del nick che hanno scelto Ti sei scelto Spiderman e sarai Spiderman Tu ti vuoi chiamare Davide che hai inciuto il nome Se no si fa confusione Ah vero perché sei tu anche tu Davide Comunque sulla play si chiama Amico Spiderman Così Giochiamo sempre insieme Siamo amici con Ludo e Spiderman E ce n'è anche un altro della Calabria Si chiama Alessandro Vargas Però ancora non si è collegato Oh mi sta facendo pubblicità Bravo bravo E poi se li faccio conoscere Così li sabbo poi Oppure si sabbano loro Dai Gabriele regalaregli l'abbonamento ai tuoi amici No scusami Vabbè Davide c'è Cazzo Che è arrivata un autobus Vabbè salvo tanto io Sarò una amante dell'autobus I miei non vogliono Io immagino Immagino vai ragazzi Andate nel bocco Andate da papà in mamma Papà vai posso Posso subare a Davide c'è io No No in verità io Mi sono subato Subato con Con avevo Zandrine Mamma devo fare una cosa Mi serve a me Ma se la posso Mi serve Perché se gli dici Che ti subi su Davide c'è Che succede No non lo so Mi diceva Sono Sono un cattivo esempio Per i ragazzini No i genitori non vogliono Che vi subbattano No no Perché a te non ti conosce Però Prima che Ah si subbano loro Dice spazio Sì Mi ha subato Cioè ci sono andi sub Nel su Twitch Ragazzi volete salire? Davide No forse è troppo Davide non sale male All'autobus C'è troppa gente Non mi piacciono i mezzi Io prendo la limusine Minchia Ma state bot Stiamo facendo scattiare Sto bot Vabbè guida tu Guida tu Ma per ora la limusine Costa un sacco di soldi Poi che fai Ti fai un giro E poi dopo la limusine Perché poi Devi comprare Gabriele Devi comprare le uova Dice spazio Ah si si Ma è una cosa Che diciamo sempre Che siccome ci sono Dei bot Che li troviamo E fa Devi comprare le uova C'è un bot Che dice Devi comprare le uova Grazie di me Una terra Mia li stai vestendo a sangue Questi bot Infatti mi fa non esce sangue Uuuui Mignolè Dorero Ancora Ma chi fa che Maffanculo Vabbè se ne sto scappando Con la macchia Ah no Pensavo che ce n'era un altro Invece il bot Mi serve aiuto Come cazzo Vi siete fatti ammazzati Questi quanti Ancora Sto qua Sto è vivo Pensavo che l'avevo ammazzato Ma è sempre quello E rubino Si Come rubino In che senso E mi pare Che è la skin Di rubino Ah lo skin Si Ma muori Fezzo di merda Muori Vai Concentriamoci Via Concentriamoci Di tutti i morti Dov'è il furgone Qua per restare Dov'è Eccolo Però di tutte le schede No Si Si A posto Ah Davide Ora sta uscendo Al cinema Avatar 2 Buono Buono Io già ho visto il primo Alleluia Posso di nuovo Camminare Le siete fatti Tutti Non ce ne è più Non ce ne sono più Ce ne sono mangiati Tutti Vabbè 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 C'è tutto il pentale Di spade l'asso Oh Ma chi spai Che è oggi Tutti Capinano Non so Che parelli Da zeta Come diceva Sparimi Sparimi Cattivi Vabbè Fazzardo No io mi nascondo Io mi nascondo Questi sono Bastardi Che ci vado Con la macchina Ci vado Col bus Mi stanno Massacrando Dove Cazzo Chi è Dai Samu Spara Spara Samu E scarico Ma era Cina Mi piace Magara C'è la sacria C'è la Sei Occhio Occhio Minchia Aspetta Vediamo se Pesso la scheda Perché devo Prendere la scheda Di lui Mi sa Ho preso Cazzo Devo scendere Per prenderla Vabbè Poi te lo do io No È salito Uno Nel mio Fulgone Maledetto Sì Sì Scegli Vai Ritesta Lì Maledetto Vai Davide Sanno Qualcanto Davide Vai Davide Vai Ciamat Tico Vette SMR Koji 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 Hi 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 Hai Ammazzato Il bot Sì Sta Spada Da Picchia Da Sì In Do Lo Fa Stato E Davide Viene Non Aiuto Ti muoio Dal bot Perché Ho Trenta Di Viene Ma Sì Ma Come Sfai Che Siti Combinati Eh Davide Ho Trenta Di Viene Ma Perché Hai Fai Dato Col Box Ti Dove Dove Curare No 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 Se Sbaglio C'è Sparato Tutto Allie Eh Infatti Nascondete Non Non So Fate Qualcosa Se Ce La Fate Mi Potete Curare Per Forre Depende Quella Di Gabriele Possiamo Proviamo Ad Andare A Prendere Qualche Scheda Ma Su Fora Safe C'era È Una Taglio Scheda Ce l'hai Una Piscina Prendi La tua Io capiro Com'è la Situazione È Una Scheda O Un Furgone Quello Una Scheda No No Una Scheda Scheda Minca Ma C'è Ma Ne Come C'è Un Monopesso Là Che C'è Qualcuno Lì Ho Visto Qualcosa Eh Chi È Quello Minca Scogliasti Davide Attento Che Siete Solo C'è Un Sacco Di Lut Sì Ma Non Lo Prende Perché Sennò Ti ammazzano Ma No Io Giorgio Che è Stato È Stato Morto Sennò Messo Posto Stato Facendo Troppo Budale Servirebbe Un Mitra Inga C'è Il Furgone C'è Il Furgone No Vabbè Vuoi Dall'altra Parte Proviamo Ad andare A restare Daily Se Se Caschi Non Vedi Danno Da Caduta Hai Un Minuto Io Mi metto Qua Per vedere Se Puscia Qualcuno Tremano Sparare Si sta Incastrando Nella Casa Si era Incastrato Nella Casa L'ho Visto Grazie Siamo E Lui Zacc Zacc Ragazzi Qua Stanno Pusciando Stanno Pusciando Venite E Non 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 Devo Trovare Qualche Arm Minchia Ave Mensura Devi Trovare Qualche Arm Ave Mensura Sto Volando Da Tre Ore Ma Dove Cazzo Sono Volando Siamo Vai Vabbè Vabbè Cambiere Che spai Che fai In mezzo Un fight Mi viene A prendere Io Cane Ma Pensa Prima Ammazzare Gli altri Avevo Ma Che cazzo Mi ammazza Mattellate Ho Copo Di Mattarella Mi stava Ammazzando Stando Dietro Oh I'm Joseph Di Zaccagnaia Ti spara In Dalla Testa Joseph Ma Che fa Che Fatto Fatti La Sub Che Poi Giochiamo Assieme Però Quello Con La Spada Laser Rossa Questo Mondo E' Fin Troppo Piccolo Dai Mettete Preparati Divinato Quello Di Quando Diventa Somaro Dai Ti ho Mandato L'amicizia Scusami Scusami Pulcino Aspetta Ora Te l'accetto Un attimo Come ti chiami Sembra Pulcini Ragazzi Ragazzi mi sentite? Sì Not Davide Non c'è nessun Not Davide Forse Davide Vai Prima Ok Accettato Not Davide Not Davide Abbiamo un ragazzo Si chiama Not Sebba Quindi Potete Fare I coppi Dobbiamo Vincere La Vedo Bene Questa Partita Giosef Fatte Una Bella Sabba Così Uga Massemi Giosef Comprati la saponetta Terza bussola A breve ragazzi Ci sarà l'evento di Star Wars Minchia ma ci trovo Forse gente qua Poi non lo so Vedo bene Ti ho fatto ridere Ti ho fatto ridere Vero pulci Bravo bravo Ora che sei salvato Ti faccio chiancere Non ti preoccupare Perché che ho fatto Già di tempo Minchia vado a cenare Assurare Come gli americani Americano Americano C'è anche un Not sbridio Luciano Che hai fatto Questa domenica Angazzo Dice Come un soldo Mi serve Una ruota A dire A trovare Scudino Ma vediamo Se c'è lo scudino Ciao Davide Oggi tutte Davide Vi chiamati E' il trio Di Davide Se si abbina Il terzo Davide Fa la kamehameha Facciamo scuba Abbina? Scusa Ehm Ti lascio Questo posso Aspetta Che lo soldo A posto Amico mio Balliamo Che cazzo Abbiamo fatto lo stesso Ballo Non ci credo Non ci credo Ma non è lo stesso Ah non è lo stesso Ballo Si va Ah no Non è lo stesso Ballo Pensavo che è lo stesso Ballo Mi sono confuso Qua c'è un altro Ma secondo voi Il bot me lo dà All'abbraccio Vediamo No Gabriele Se hai cari Se poi gli abbracci Fai come quelli là Quegli youtuber Che si mettono Con il cartello E fanno la cosa Si chiama Hug Challenge Si mettono in strada Ad abbracciare la gente Abbiamo anche Le tenacomici Ci saranno Occhio Perché siamo a Catania Poscare magari coppa Una cosa richiesta E io gli dico Non lo faccio più Dai la vedo bene Questa partita Non volevi chiamare Dai chiamare Bisellone Vabbè Quello lì Di Come si chiama Di braccio di ferro Abbiamo fatto lo stesso Ballo Non ci azzecavo No nenti Ti stanno picchino Magari po' Colo Mi dissocio Cento per cento Che cazzo Mai scoppia dalla casa Si Ah perché c'era la benzina Che cazzo Stanno Fai tanto Come se non ci fosse un domani Oggi siamo E io ma in chi viro Bello che ma in chi viro Ok una terra Che cazzo E io le Manue che stavo facendo il trenino? io, i treni lo stavo facendo ci penso io, ci butto quattro bombe io stavo in mezzo a strada e bombi, Gabriele vabbè così muore anche la strada l'ho scoppiato altro che in mezzo alla strada, in mezzo alla casa lo ammazzaste? si, Gabriele ce l'ha scritto in basso bravo bravo ma è scoppiato ha visto una bomba, è scoppiato andiamo con la macchina perchè tu la sei siamo sali guarda sei in feccarere c'è l'uomo magari per tirare magari a quaccio peri c'è l'uomo se vuoi puoi salire sopra la macchina ma non è meglio andare con l'uomo vabbè facciamo far sentire ragazzi siamo arrivati, siamo arrivati e qua la sei sono qua dentro la notte io parcheggio e qui da dentro hai il reparto macchine là sotto abusivamente secondo me la tattica da concentrare è stare in silenzio e concentrarsi pazzesco mi concentro così secondo me per stare zitti è non parlare Gabriele ma su io mi concentro così ma sottorivo sempre di stare di muto non inquittare uchi e che ti sembri uchi ma mica calciate la devastazione a pinnacoli c'è un sacco di lutte c'è un sacco di lutte c'è un sacco di lutte ragazzi c'è un sacco di lutte c'è qualcosa che non va occhio ocio perché qua mi sa che ce li troviamo tutti addosso oh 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 mi sono spiegati ecco vabbè andiamo insieme scappate ragazzi chi è che mi aiuta qui signore ce ne ho due sulla montagna che mi stanno squagliando signore vai vai io sono qua con la macchina dov'è il nemico vai vai me lo sto mangiando qua da me ma ce n'è un altro qua da me gabriele sull'assistare l'ho ammazzato a me ammazzano se non lo facevi saltare così che sei da me e invece sei con davide e samuele ma io pensavo che con noi ma guarda la mappa no adesso non si vede già che facciamo dire a tutti gabriele il primo scemo unito sono io non mi preoccupate di prima qualità spider man ma tu come tu su un bot di spatici che sei suo amico ho avuto su un bote ma io poi sulla scheda sono un bro gli hai preso la scheda zack bravo sì ma hanno fatto hanno fatto scoppiare un po due macchine allora siamo vieni qua seguimi andiamo a restare a giorgio nel fuggoncino fa questo che lo vedo qua ecco allora da me vai votatelo in gaccio ma resta da me va bene ci sono arrivato qua del fuggoncino siamo di zack di adesso io lo resto io vabbè ma se lo restate in due in tre fate prima poi zack è come posso dirlo zack effrono quello la di asco music e i due no no ma io assai non lo vedo è un mio posto dell'infanzi samuele bassi e non saluti sì sì una cosa che ti ricordavi nell'infanzia e sì perché non sarà di 2018 mi ricordo nel 2022 non so quando risale per tutti paraccio ora mori mi pare indianzita sono tutti qua concordo con quello che ha detto oh ma siete ma tutti i nostri cibili finiscono attivo propria da tutte propria caso si propria io tutti propria di san giovanni le cuti un giovanni le cuti un espaglio un aruai non so dove sono sei su spot tenaita e la c'era arrivato di un muro uii il giocoliere che buono per capo facciamo a finire i cutuletti la vedo bene questa partita ora ma perchè ha parati sempre ragazzi io sto prendendo sto prendendo il cannoncino purta sfiga perchè a vivere lo stai vedere è una gatta malapigliata il cannone lo stai prendendo mi sto andando a prendere il like qua sopra però è fuori a safe no si è fuori safe niente ninja forse qua c'è gente hanno già un volato eh infatti l'ho visto stanno numerando attendo david ci guarda con la macchina ci dentro vai fatti david a terra c'è buttata la macchina è lanciata vai vai spammate che li stiamo massacrando oh 16 a 1 oh mi sparano dalla dalla min ci parè vabbiamo all'inizio a terra va 5 2 vabbè la l'arrivo si però c'è la pietra tipo ma la sopra davide davide non è con te è samuel e mi confondo con la skin ma guarda il nome e sì ma non ci pensa a portare il nome io vedo la schiena e pensaci dai fate mignorino mignoletto fatela mai oh ma io vedo baggata la caverna io la vedo baggata quello di caverna io mi devo curare ragazzi qualcuno ha colpa assalto forse io quale sono questi credo tutti massacra chiede davide se voglio due medi davvero non da meno non c'è ma la risposta bruciando la giambando giambano sono stiamo buscendo a me andiamo da samu una mano terra bravo arriva il compagno si trova roccia occhio ah e sei ora di chiedi mi scappisci vabbè vabbè di vita stiamo facendo spaventare bastardo e che culo che hanno i cristiani nooo mi ha spaccato capriela è via mi ha spaventato non ti ne hai smappato capriela è attento che è che è di lato grazie eeeh Mamma mia che... Cazzo l'ho presa Eh non so manco qual'è la destra e la sinistra un attimo Non posso sparare a zero col passato Che cazzo? E' morto è morto saltando lo stronzo Siete 3 contro 1 Siete 3 contro 1 E' 1 e' dentro la caverna ragazzi l'ultimo E' uscito e' uscito e' uscito ora Minca Ma il bastardo figlio di su Eeeeeee Stai vedi che io Headshot Minca Che sta succedendo? Sono un pro player Come siamo combinati in barecchio Distractor Abbiamo fatto vittoria reale Orso Dove fate le parole voi Fatti la sub E giochiamo Pulcino deve entrare? Puoi entrare? Si è neato E' posto per uno Torniamo in lobby va? Facciamo entrare Pulcino E' davide casomai abbandono io Devi andare tu? Va bene dai Dai ciao davide Dai tanto la vittoria l'abbiamo fatta Ciao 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 giac Ciao ciao a tutti Stacco pure io davide Ciao ciao a tutti Stacco Alessio vuoi entrare? Ah no non bocciate No sono male ci sta staccando Ciao pulcino davide Ciao pulcino davide Il mio sogno si realizzò Mh Vieni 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 Sei un pro player? Non lo so, non gioco da un po' in realtà Ah, e allora? E allora forse più demo, guarda Ah, da c'è anche questo No, questo me l'ho mai visto Come non l'hai, è illusia No, ho capito l'altro Ma che cazzo allora ce l'hai anche tu Questo è rarissimo Sì, è rarissimo Ma c'è anche questo per caso? Dove? Possiamo dei ballerini Questo, questo, questo Questo ce l'hai? Sì Vabbè, ovvio Ragazzi, ho sentito un po' di eco Se c'è qualcuno che sta Che sta guardando la live Tolga il volume Oppure l'aiuto direttamente Io non chiudo Ma come era quello del video I vichinghi di Link Borg Lossa? I vichinghi? I vichinghi di Link Borg Lossa Che cosa sarebbe? Il doppiaggio mi sembra forse di Assassin's Creed? Sì Ah, sì, sì Sì, sì Ma siamo i vichinghi I vichinghi di Link Borg Lossa Alessio Alessio Da rumbo se sbricca e sbracca In questi giorni Io non ce l'ho, ce l'ha a Ludovica Questo ballo È il ballo di Horace Io abriano Ti piaccia tu schimbi? Va, oh, oh, oh Un nodo Si provano Il microfono No, vai Aiari Chi combina Storti Già Tocca a sticore No, purtroppo Ieri Speriamo Qualche film La dichianda Una bella Yannata Andava a fare Ma è una bella schema E' tipo Enderings No, no, tu, Gabriele Alessio Boh, lo sciopata Tipo in Sondra Ah, ok È una Una ragazza Con i capelli bianchi Ossigionati Interessante Che sta Se c'è Se anche l'assorto E' bianco Ossigionato Ma quando hai capelli bianchi Vuol dire che è anziana Giusto? Eh, o è che è anziano Che si è ossigenato I capelli O che è albina Sai che ci sono le albine Che hanno i capelli bianchi Anche quando sono giovani Vabbè I capelli bianchi Non si possono colorare Anche di scuro Tipo No, ma sono Ma a me Mia amica A me mi attrae Una volta conoscevo Una ragazza albina Che veniva in piazza teatro massimo Porca miseria Non me l'ha data Questa poi ci ho provato Fino alla morte Proprio Peccato Voglio Non mi sono mai Fanno appunto C'è vado Col ballo del cannolo E no Ai tempi Non esistono Per anno In vintani Così Vintrano Ai tempi Non l'avevo Ancora Programmato E non la vuoi Rincontrare Facevo Un ballo Un ballo Lombriaco Con la Spirare Invece Una cosa Fare Non è dasciuto Sto Ballo Cannolo Il ballo Dalla patria Sono pazzi Che fanno Sai Quando non è pazzo Nesce Così Allucinata Dovete Uscito Proprio Non dico Il ballo La cosa Di dire Che è il ballo Del cannolo Quello Perché Siciliano Perché cannolo Se uno Si dovesse Immaginare Un cannolo Che balla Il cannolo Siccome è rigido Rigido Come fa a ballare No balla In quella maniera Lì E quindi Hai inventato Sta cosa E hai fatto La canzone Ma ci ne vuole Ma non ci ne vuole Basta Basta Da bianca Amare Davide Sei meglio Di lo masco Si Il mare Quali L'ho masca Hai visto i soldi Di lo masco Il mare Vabbè Non ho Per i soldi Ma per l'età Ah Vabbè Il mare Ma Il masco È ingredito Io ho visto i soldi Di lo masco Stora Ci faceva un pallone All'abitante Saturni E io Non ho niente Mi ha rubato le armi Davide E c'è Non c'è un cazzo Scraccato un pallone Vai Davide Ma non ho dullato Un bomba Io Ah Mi spacchiamo a tutti Come Entendevo Un bomba Che mia Ora Tu Trovo Trovo E tu Rugno Avete Colpi Di assalto Qualcuno Con un cecchino Io non lo so Usare A me Fa piuttosto Schifo Ma Ma Qua Senza Costruzione Faccio Un botto Ogni scappi Stavo Unito Però Si è fatta La soffia Mi rilasci Qualca Assalto Si si Ragazzi Dove sono io Ci sono due Bomba Stryker Va Pensare C'era Uno Ora No Dottoro E la Sai Ma Dove Qua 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 Ciao Matti No Tu mi Figh Si Tu Vedo Su Mare Non Su Mi Do Figh Fai Conoscere Mario Come si Chiama Su Instagram Accedere Una Valorina E Dire Ma Si Assigenata Magari Dessuta Chi è Sto Cosa Fucile Blaster E Quello Di Buzz Lightyear Blaster Ananimo Basta Bans È Un Assalto Cos'è Ecco Di Star Wars Cosa Visto Ma Star Wars Come A me Sti Femme Non Mi Piacciono Così Infatti Sono Per I Nero Bra Ma Tu Mi Sembra Una Voce Conoscere Ma Di Che La Cosa Io Sono Catanese Sono Catanese Pure Davide Ma E Ma Cristiana Di 50 Anni Mario Io Io Faccio 108 Anni Stanno Alloglio Ti pare Camiscando Con Arice Quanta A Rombo Tutta Ci Danno Che È La Torretta Prima Se Io Ti Besto Mi Banni Sì Figliate Meno Occhio Occhio Avvisato Soprima Soprima Occhio Soprima C'è chi Noi Vabbè Io Non posso Usare Dopo Piccari Ma Qual è Il Barret Vuole Non Male Mi Assomiglio A Qualcuno Vuole Medikit Di Porto Cos'è Per voi 007 Mi Po Io C'è Un Pro Playa Mi C'è Deve Pro Playa Mi Sto Giurando Da Queste C'è Una Giota De Mesi Ma Come Ma C'è Solo Porto Ti Sì Piastro Forte Mi Piace No Vabbè Sembra Stessa Cosa Poi Dopo Un Boc Piorno Potrei Tornare Un Giorno Mi Devo Buttare Nella Creativa Perché Io Non Riesco A Farlo Contro No No Mi Devo Mettere In Creativa Perché Devo Imparare Magari Proteggere Deve Ci Pai Adesso Una Mascolina Questo Fiacinatore Davide Per non Mortale Ti Poi Sempre Porta C'è Poi Salvo Il Mondo Salva Il Mondo Si Paola Quindi Evo No Se No Non Per chi Per Piangere Quindi Niente Non È Per I Soldi Però Non È Che Tutti Qua In Chat Sono Pagato Ti Voglio Ma Io Sono Un Gambione Ci Sono Spari Il Nord Est E Detro Di Ma Mi Sono Impaurito Mi Capare Su Tipo Passando Da League of Legend Uno Sparadutto Gabriele Rimica Tutti Poteva Fare Danno Che Ha Pistoletta Da Sto Primo L'ho Visto Che Mi Ha Guardato Con L'arba Anche L'ho Di Rattino Avati Lassava Uno Di Vita Ma Torno Che Mi Senti Guarda Davide Ha Fatto Così Tipo Io L'ho Visto Ho Visto La Faccio Detto Grazie Vuole Boccare Coppa Meno male Che l'ho Lasciata La Pioggia Qua Sto Fendi Col Pia Salto Vieni Piochissimi Vieni Qua Sto Salto Io Vieni Questi Sono Grande Meglio Di Niente Vabbè Sto Andando Dalla Parte Opposta Che Stai Andando Voi Ma Ragazzi Ma Dove Andiamo Vi vedo Un po Spaisaglia Andiamo Che ne So Andiamo Qua Ne Benzinaro Qua Che Benzinaro E Croce Via Si Chiamano Croce Da Sopra Benzinaro Aspetta Com'è Che Ti Chiami Alessio Alessandro Adesso Ho Sentiva Dopo Ti va Di Box Fight No Ma Sono Arrugginito Se Fare Aspetto Solo Davide Chio Non Ma Le Cosa E Si Torniamo A Giose Era Meglio Cane Stavo Con Nero Perché Mi Che Sei Faccio Ragazzi Farò Urlare Davide Guardate No Viremo Come Bannare Viremo Come Bannare Gabriele Quello Che Faccio Perché Qua Di Bannano Su Twitch Ma Su Bannano Mi Fanno Un Paure Perché Ma Non Bannano Banno Solo Su YouTube Banner Ma Dici Cose Omofobi Bannano Aveva Poppo Non È Omo Poppo Dire Poppo Vuol dire Polpo Polso Di Ma Ebbene Poppo Di Ma Lo Sama Io Come Scusa Quando Stream Vabbè Ma Live Di Tavide Stonerata Perché Non C'è Non Non Che Pallano Comunque Twitch Tu ti metti le due parole bannabili noi parliamo in dialetto catanese e tramite mondopolo Signor Twitch Certo Signor Twitch Una po' solo annagare Signor Twitch Culo Mi sembra un buono Con una parola italiana Ma poi che nome strano Twitch Da Twitchare Switchare Ma chi ha Certo Ma domicistro Onda C'ha Fatta E perché non ci sono io che sparavigliare Nell'attimo Veni qua Oh Ehi Che io Che ti serve Voglio Vedi Questa è carina Gabriele Come mo E ce l'ho pure io E la facciamo un cenino C'ho pure questa Guarda Vai Altro che Non posso A pizza di Gabriele Retro Ah ma anche io ce l'ho E tre No Davide Davide Ormai Con Gabriele Scemo Dove andiamo? Tra 3 2 1 Cecchinata Con Barret Ah no Una volta sta cosa l'abbiamo fatta in un torneo quando giocavo i tornei O c'è un lupo guardate Guarda c'è un lupo Guarda Davide c'è un lupo Aspetta Gabriele tu c'è un lupo E invece c'è un lupo Ti arriva una barrettata andata la testa Quanto fai così Ho fatto un valino Davide Si merita un lupo Ecco qua Oh Gabriele lo sai cosa ti meriti da pizzo Un cartellino rosso Ah ce l'ho pure io Mario vi ricometto a milioni di punti cannoli su baloro cannoli Un milione Ah gente aspetta potroppo Qua qua gente sotto da da Ah l'ho visto l'ho visto Ci sono agenti segreti Prenda prenda Morta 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 C'è schisse che le mia passire A terra come gara Ora mi date colpi assalto che non 13 Sì qualcuno con la zip line Occhio Cioè smenziamo Qualcuno con zip Eh no io ne portavo che non c'era la zip Che cosa fucile blaster Grazie che così per i 185 colpi assalto Chi è stato non l'ho visto Grazie numero uno Vabbè Non c'è me di squadra Sinceramente il pucine blaster mi fa petto sto schifo Ciao matti va bene te la saluto Ragazzi venite qua dove sono io Siete fuori 6 Ma matti può essere che il mio compagno di classe Gli ho detto di venire in live Ma non si può spostare tipo dove è la mappa Non si può spostare E poi abbiamo ce l'oro Io la mia La mia Ma una saluta Comunque Non si può spostare la minimappa Mi pare che forse vuoi rendere tonda Però no Ah tonda che a fare con tonda Ce la voglio spostare Il marzo C'è lì che vuole M***a picchiano caramato Gende da me Picchiano caramato Ega Come ho spettato con il destruttore Prendo il graccato No No Ah ti tagliamo il culo Oh spettato con il destruttore Gabriele ma chi sta facendo Sto giocando al basket M***a su che m***a Ma come sto giocando al basket In che senso Guarda guarda C'ho la pallata al basket Gabriele Vuoi pensare a ammazzare i cristiani Non ne vedo ancora Non ne vedo Mi pare una brutta paroduccia Oh ma io voglio Voglio combattere C'è questo di controbattere E io voglio combattere Bambi Noi giochiamo al cazzo Gende Qua sotto E qua Mi pareggio Per dire una pallata C'è ci vado di fucile a bambino No No Fuscile a bambino C'è ci vado di fucile a bambino Oh Qua si stanno sparando Sono morto Ah non ci dobbiamo fare scompite Che c'è rammato Non so perché C'è la malinca che rammato M***a ammazzata C'è Scarlet Witch C'è le tue Fuscile a bambino Tg Hai Hai Devi carriere game Che ho da L'idea Tocca a te Ora Devi carriere questo game Dove Mi farei Ciao Hai Vi facci singare Questo game Stavolando Tipo Meri Pax Il Quello Squagliare Da Ciamone De Cafar Amato Stavolando Tipo come ribocca pinzi.